lagi po. Hello and welcome back to my YouTube channel. To logofer nongtangmonkho angni be monse godan video fin खेबसेबाव बयखौ बराय हरबाय लोगोफोर. तो लोगोफोर दिनैहाय बैसागो बिदायनि मोनसे भिडिअ लानानै फैदों आरोना लोगोफोर. नाइट प्रग्राम मा होनो फांसननि. तो जोंनि बाङालिगावआव मोनायाव माने मा होनो रिपन फैदोंमोन आरोना बैसागो बिदाय रंजानो थाखाय. तो बिनिनो आङो भिडिअ लानानै फैदों. ब्लग भिडिअथ' नङा लोगोफोर, पारफरमेन्सनि भिडिअल' लाना फैदों आरोना लोगोफोर. धामाकेदार मोसानाय आरो रंजानाय वाव नायनानै डेन्जार नांगोन, नोंसोरबो नायलांबाय था भिडिअखौ. तो दायो लोगोफोर आङो ब्लगाव दंफैयो, बिसिमारि ब्लगाव. तो मा होनो महिलाफोरनि डकुमेन्ट जितु दंफां गायनायनि डकुमेन्ट आपल'ड बिनि खामानियाव फैदों आरोना लोगोफोर. तो नोंसोरो भिडिअखौ नायलांदो आरो मोजां मोनोबा लाइक कमेन्ट शेयार साबस्क्राइब खालामनानै सापर्ट खालामहरदो लोगोफोर. तो दायो नायलांदो.
Sorbi barni dapna ganane maslai janjiya gula naise samai tarde kufuri bailun anai rumbang bang samai tarde amlai bisa go berdua sebeteng sei bisa go barbana nau tak karena sei Mandalia Mumbai Dani siklafra dokhona gahla mukhangapa jakhaipa bora buji bolen na Rajafar acha napalo cinta nai kunba jihakole buji na pai moi translate kori gai din so please put your hands together for this beautiful song 1 2 3 go So we would like to dance together. Ami ekak dance semua lagi po. Di sabu kikiri sonani jiri haji jiri haji jiri haji jiri haji jiri. Di sabu kikiri sonani jiri haji jiri haji jiri haji jiri haji jiri. Jiri sabu kikiri sonani jiri haji jiri haji jiri haji jiri.
Rumba!